Ji̱ Akobo West kɛnɛ ji̱ Nyirol County ala dhɔr mi cɔal kɛ Waat Payam kula rom lɔɔkä. Mi la Lɔw la ka rom thi̱n. Ɛ message mi wee kä Nuäär Weu assassin, Nuäär Weu. Yɛ jɛn. Nuääri diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär Weu tëë ca dhɔr cua̱th ɛ kɛn wal mɛ ca ŋä jiɔ ji̱ ciëëni ti kɔn te yɛn thi̱n ɛ tämɛ thäri jiɛɛnkiɛn. Ca ŋä jiɔ bä i̱ jiɔ wä wuɔyɛ rɔɔdun. Mat rɔɔdun kä Waat, especially ji̱ Walgak tëë cia dhɔriɛn cia cua̱th. Kɛn ci gua̱th cop kɛ kui̱ kɛ luny la luny kɛ jɔw ciëëni. Kɛn luny kɛ jɔw. Ala ji̱ ciëëni. Tëë cia dhɔriɛn cua̱th wal mey. A kɛn mi ŋäc rɔɔdu ɣöö ji̱ Nuäär Weu. A ji̱ Nuäär Weu. Wec rɔɔdu kä Walgak. Wec rɔɔdu kä Walgak man rɔɔdu kä Waat. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ ben. Kuɛ ya̱a̱ŋ malɛ. Cɛ look different. Cu diɛɛr gar maar kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱r diaal. So ca wee kɛn yɛn wayɛ rɔɔdun ciëëni. A wara mi la cap. Mi ci wä cäŋ ala wee ji̱n cap mi wä ni ji̱n cäŋ a kini nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär Weu. Ciɛ Lɔw Weu kini kɛ join. A kini rɔɔdu mat kä kumɛ mi nan a te kä Walgak kɛnɛ Waat. A wa riɛl rɔɔdu kä kɛ ji̱ ciëëni tëë ci wä kiɛ duay. Kɛn ci nɛy tɔ̱t kä Barmac. A kɛn cikɛ bi tɔ̱t kä Cuëël kɛnɛ Yakuac. A kɛn ci nɛy bi tɔ̱t gua̱thni diaal kɔn te nɛy thi̱n. Ka ben ni kä Nyirol County kɛnɛ Akobo West ëë cia cua̱th. So lar ni yɛ lärä. Jiɔ ŋä thank you yɛn Lɔw Weu ti guic yɛn a guamɛ ko̱o̱r. Mi ca yɛ mam a kɛn bä ka̱n ben kä yɛ bä. Dee yɛ bä gi̱t kɛ gi̱t mi jiääk. A wa mëë ci tuɔɔk kä Köpɛ. A wa mëë ci tuɔɔk kä Köpɛ. Bi ŋuan ni jɛn. Kɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk kä Köpɛ tɛkɛ gaat Mɔrleni kɛnɛ gaat Ja̱a̱ni. Kɛ gaat Bär tëë ca nööŋ i̱ jiök kɛ bia luɔc kä Panuam ni guut dɔɔnikun. Gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ a wäkiɛn yuɔr yieri wal. So ɛn tämɛ yɛn ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ji̱ ciëëni ji̱ lueekni. Tëë ca lueekiɛn waŋ. Ji̱ thääkni tëë ca thääkiɛn a kiɛɛr. Ala Nyabo̱r jiöök la kɔt wut ni jɔkdɛ bɛ töl piny. Thäk mi carɛ yɛ thäk cua nya. Thäk mi lual mi yɛ thäk cua nya wek. Thäk mi lual mi yɛ thäk cua nya wek. Ji̱ ɣɔw tëë kɔn ɛ a ɣɔɔkiɛn naŋ a kɛn bäkɛ kɛ ɣɔɔkiɛn ba ɣɔɔkiɛn bɛ bur kɛ köl thäri jiɛn. Lar ni yɛ lärä. Yɛn tɔrɔ gui yɛn tɔ kä Walgak kɛnɛ Waat. Kä yɛn man diaal ɛn kɔn ci can yɛn naŋ kä Waat kɛnɛ Walgak liɛŋ ŋä gɔaa. Liɛŋ ŋä gɔaa ɣöö ruac mɛ lar yɛ mɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Wee rɔɔdun la ɣɔn niɛk rɔ bia rɔ la gua̱a̱mɛ dɔ̱diɛn bia wä ti thi̱n. Mi go̱o̱r raan ɛ ɣöö bi raan bɛ tiek. Wee rɔɔdun ɛ kɛn ni thilɛ ciek mi te rɛy. Kɛɛl kɛ Lɔw Weu. Tin te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ bi nɛ ɛ päl. Mi go̱o̱r ɣöö bia lɔa. Ciɛ bia raar. Woc rɔɔdu. Kä mi ca yɛ jiök kɛn ɣöö jɛn i̱ cia la nɛɛkun a wa yɛ mɔc kä kaar biɛyni. Ruac mɛ la̱r yɛ ma. Latdɛ nɛy tëë ca dhorkiɛn cua wal mec. Thäk lual bɛ. Thäk mi lual mi yɛ thäk cia nya wek. La da̱a̱ tɛmɛ la da̱a̱ kac wi̱i̱dɛ mɛ cä dee wee latdä jɛ. Nɛy tëë cia dhorkiɛn cua wal mec kä cia dɔɔŋkiɛn ŋuɔ̱t mani yua̱ŋkiɛn. Kɛn luny kɛ jɔwä. Ɣöödiɛn ca tuɔ̱c ni̱n. An cɛ bi la̱r ni̱n kɛ. Jiɔŋä thank you kä mɔc ŋä kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ŋän ŋä raan nɛn diaal kɛ ɣöö ŋän journalist. Cä yɛ nöŋ luɔm ɛmɛ. Cä yɛ juɔc luɔm ɛmɛ. Ɣöö mi nhɔk rɔɔdu. Woc rɔɔdu kä Walgak. Ci nɛ ilɛn iliŋ bä ciɛ ca ŋa̱c kɛn ɣöö ci ma bo̱o̱th dhɔl dee luɔ̱ny cɛ wänä kä ka̱c kui̱ny. I̱ kɛn dhɔl ma cɔal kɛ Padɔɔc. Kɛn cikɛ diɛɛr thi̱n a tɔrɔ ko̱ kɛn ka ben kɛ ɣɔɔkiɛn. Bo̱r cär juɔyɛ na. Jɛ rɔ in ben ŋä raar nɔmɔ thiɛn mɛ lat kɛ lɔ̱ŋ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ ciɛ nyar kuay ɛ ca lat ɛ wurɛ yɔ̱ŋ ɛ dan. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ ciɛ nyar kuay ɣöö ciɛ nyar kuay. Hey. Tha̱a̱ŋ lual cua nya wek. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱diɛn. So ruac mɛ jɛn a bek kä ŋä raar ɣöö ba bä lar yɛ lär ɣöö biba jɛ a jäl. Biba jɛ a jäl. Biba mɛ ci wä mac dɔɔr wal mäc. Mɛ ya dhɔr a lɔ cuath jɛ a luny jɔwnä. Yɛn a takä Walgak tɔ. Mi yɛn i̱ ci dam ɛ duel wä nhiam. Yɛn i̱ ci ma bɔr wä kä kac kui̱ny. Ŋäni ŋä yɛn ɛ gɔaa wä mi ci nɛ ŋa̱c bä wä gua̱a̱m ɔ tɛk kä ŋa̱t la gɔ̱l nɛ bä. Biba. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa wu. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa. So raan ci nyuur kä bi nyuɛɛk kɛ pa̱a̱mdu mi ci puɔt i̱ tekɛ ɣöö i̱ ma bo̱o̱rä kä ka̱c kui̱ny. Ma bo̱o̱r wɛɛth a tɛk kä ka̱c kui̱ny ciɛ tɛk ni kä gua̱th diaal kɔn jäl kɛ kɛ ŋäc nɛy kɛ liɛŋ nɛy kɛ. Lakin luc na cäŋ ko̱ bi na bɛ pieth. Luc na cäŋ ko̱ ram mi ca dhɔrɛ ca cuath. Bä rɔ bɛ lät kä dukul kamɛ kä nhial in di̱i̱t ni dɛm nhial a kɛr. Ko̱ tɔ̱t na kä Walgak, Walgak bi na tuath thi̱n. Whether nhɔk yɛn a wara lo̱k yɛn a ba moc kɛ kɛmɛ ni bi na tɔ̱r thi̱n bikɛ mac kɛ bikɛ tɔ̱r kɛ mi jap kɛ jɛn a kɛn ruel ba i̱ jɔm ba nyɔk kɛ läni. Juac tɛ cia cua̱th thilɛ mi yia lɛl. Kɛ mun ŋot a kä ji̱kɛ lakin ji̱ muɔ̱ɔ̱n luny kɛ jɔw. Kä kɛn ci nɛy go̱o̱r kɛ a kɛn cikɛ go̱o̱r kɛ cam jiɛc a la wec nan ci cam jiɛc ro̱ŋ thi̱n. Ro̱ŋ ni nɛy ti ko̱k ko̱k ti la ji̱ wec kɛn ro̱ŋ thi̱n kat bo̱r cäär ca ŋä nɔp inɔ kɛn. Ca ŋä jiɔ cam jiɛc Walgak kä lar a lär. Yɛn cam jiɛc diaal kɔn ca naŋ ɛ kɛ ɣa̱ dɛth gat inya lɛw la ɣa̱ dɛth ɛ dan min cɔal kɛ ŋa̱t kä la ruth. Ruth in ca moc kɛ yɛn kuɛ cia bidio mi. Yɛn ɛ diaal tɔ guic yɛn tɔ ɛn raan a kuɛ cia. A liɛŋ kɛ gat inya lɛw kɛnɛ ji̱k juɔ̱ɔ̱c gua̱a̱r in te wanɛ mɛ ji̱k juɔ̱ɔ̱c tɛk kɛ ŋa̱k nɔn tɛk nɛn tɛk gɔ̱rä ni. Duundɛ wee ŋän cɛ la bɛl ɛn ji̱ juɔc nan ciɛ ma ya ji̱ pur ya ji̱ ŋuɔ cɛ ŋiɛ ciɛ ma dama dee kulɛ liɛŋ di. Kä ya ji̱ ŋuɔ. Ma ran la liɛŋ kɛ ji̱ bɛ kulɛ naŋ lɔɔc tɛ cuɔ̱ŋ ciɛ ma. Ara mɛ gak ni ɣöö ka̱n wee ka̱n a gak kä ca wee ca gak. La wee ca ji̱ jɛ ram ba kɔn ŋot kɛ nhiam kä Jubɛ kɛ bi ba. Ba rɔ ɣɔr kä ruaadɛ. So jɛ ruac na lar yɛn ɛmɔ yɛn i̱ kɔn te rɛy lɔkä. Ruac in dɔŋdiɛn jiɔn kɔn i̱ kɔn la la̱a̱t. Ciɛ ma kɔn luanɛ ji̱ Pangak. Go̱o̱r yio̱w. Cuarɛ put kɔ bia jiɛn ɛn tämɛ life. Cɛ yɛ kun nɛn ɛn tämɛ la wee mi no̱o̱ŋä ni wee jiɛn ni naath nyieny ni wanɛ mɛ la thiäŋ ɛn pec ɛ bɛ cärä kɛ mi dɔ̱diɛn. Mɛ ca gua̱c yio̱n ɛmɛ bia puɔt duɔrɛ wee cia päl jɔc yɛ banyä. Division 20 cia wä ni kä kä mëë ca lar yɛn i̱ wal ɣöö riɛk ɛmɛ bɛ thuk wi̱i̱dan. Kɔn ji̱ division 20 ti kɛɛliw. Cuarɛ put kɛ ruac ɛ lar yɛ mɛ luanɛ na nɛ kɔn kä Pangak luanɛ kɛ. Go̱o̱rɛ yio̱w. Go̱o̱rɛ yio̱w kä yɛn diaal ram mi tekɛ $10 cikɛ $2 kuŋä in bɔk. Mɔ in a ji̱ buɔ̱nɛ ti kɔn ciɛ ma yuɔrnɛ kɛ ti gargar wec gua̱a̱r kɛ kumɛ mi tekä Pangak gäny ciɛ ma. Canɛ bi wec cɛ kɔn cuuc ciɛ mi tekä Nathɛr kɛnɛ rɛy lɔkä. Kɛnɛ kɔn cuuc ni mɛ kuɛ mac ko̱r wal mac kɛn kɔn mac contribute la ɣöö kɛnɛ kuer ŋuɔ̱ni la ɣɛl ɛ duunɛ kärɔa. Lakin mi te wanɛ ma cɛ na tiam ciɛ ma ŋäni ciɛ ŋäc ni ɣöö ci ma nyɔt na deth. Ma nyɔt cɛ na deth ni dan cɛ na naŋ. Ɛn tëë pay wä kɛɛl kɛ ma nyɔt wec gua̱a̱r. Ca nɛ kɔn ɔmɔ ikɛ buɔ̱ɔ̱dɛ kɛn. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö lua̱ŋnɛ nɛ kɔn. Yɛn county da̱ŋ bä kɛl kui̱ kiɛɛr. David dɔn ci nɛn, David na nɛn du. Ci nɛn diktor, liŋ naŋ mi thiec di nɛmɛ kärɔɔdu kɛɛl. Nɔni gua̱a̱ tɛ ti gɔw ti leti ti nɛ an alɔŋ. Brother David Gatkeek Tap. Naŋ mi thiec di nɛmɛ kärɔɔdu kɛɛl wä ci gua̱a̱ ben kɛ kui̱ lat. Yɛn county da̱ŋ bärɔw ti kui̱ kiɛɛr. Bia raar go̱o̱r yio̱o̱kun. Mi na nhɔk yɛn wä ba yɛ puɔth by force. By force, by fire. So go̱o̱r yio̱o̱kun. Luɔ̱nɛ nɛ kɔn ciɛ ma nɛ tia caŋ yɔrä kä kɛn panɛ. Cuc kɛ lɔŋ. Tekɛ buɔt dit ca kä bar kɛ RPGs ni. Ciɛ jɛn. Go̱rɛ wä banɛ kɛ moc kɛ ilac. Denɛ kɛ wä nhiam amäth. Kɔn ko̱r in te wanɛ mɔ ŋuɔt te thi̱n. Kɔn canɛ dee feel proud kɛ min ca lat kɛnɛ nɛy ti kɔn. Wä diaal ɛ kɔn ɛ ca naŋ ɛ jɛn kumɛ mi jiɛ kumɛ cueer. Kumɛ gaar in tekɛ pampers. Tëë cɛ naŋ ti ca luɔc jɛ wä kɛn ciɛ ma yalä ni di lat kɛn. Dee kɔn kɛ lua̱. Lua̱nɛ kɛ. An ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak ciek kɛ yɛn mothers. Amäni kua̱r ti kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r jɛ mɔn i̱ ji̱ dhua̱a̱ gua̱a̱r yɛ käny yiër. Ji̱n inäk na kɛ tɛɛr na thilɛ wä ŋa̱t kä ji̱ wä di na cuarɛ i̱ gaat tɛ̈ kaŋ ji̱ Western world. Tɛɛ mi la liŋ wi̱nɛ kɛ ya ji̱ dhupur. Tɛɛ mi liŋ wi̱nɛ kɛ ya ji̱ dhupur. Ram mi ca ji̱ dhɔ ŋɔɔ derɛ liɛŋ kɛ ni. Käny ji̱ dhɔ jɛn ku ŋɔa la liɛŋ dɔɔy. Cäŋ ni mɛ la gak na ji̱ social media la gak kɛ ji̱ lɔrä. Kɛ ji̱n ca ji̱thu ca ŋuɔ. Lakin liŋ nɛmɛ cu na la wi̱i̱ in trap kɛ message ni. Ti la wi̱i̱ lanɛ kɛ cueerä ca i̱ bä asany. Ca i̱ bä moc kɛ lat ɛ Salva. Kɛ jɛn lɛl in nɛmɛ nyuuth ni rɔɔdu na kɛ ji̱th mi juɔc kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ kuany ɛ Salva. Dɔ̱ŋ ba ji̱ na kä mi cɔal SSPC. Ci pa̱a̱k ɛn mi wɛ kän yi kumɛ däbä rɛy ŋän Division 20 ka̱n ŋa̱c ɛ ɣöö biɛ jiɛ ruak in kuäär. Kulɛ ŋuan ɣöö pal ji̱n ɛ gɔaa ɣöö kumɛ däbä rɛy. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r. Bä i̱ wä mɔc cäŋ bia wi̱i̱ pär nhial yɛ wa waw kɛ a ji̱th ŋuɔ bä i̱ wä mɔc lat. Kurɔdä di just pär ruacɛ mɛ la wi̱i̱ na mɔc kɛ tɛɛr kä ca yɛ juɔc ɣä köpɛ. Mɛ i̱ jiɔn yɛ ba yɛ juɔc ɣä köpɛ gat gua̱a̱r cur yɛ kui̱ li̱eŋ. Ji̱th juɔc gua̱a̱r. Riɛk a nɛy te gak kɛ ji̱ tɔ̱ ŋän cä gak kɛ ji̱ nhɔakä nyin kulä. Ko la te ni̱n ŋa̱k ŋa̱k ba ŋuan kui̱ mi wee. La pär nhial yɛ wa ko ji̱n miŋ. Ci miŋ ya ji̱ dhuŋ. Sorry. Ciɛ jɛn a latdä. So kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ naath thɔl nɛ yio̱w. Ciɛ jɛn. Thɔl nɛ yio̱w. Banɛ ŋa̱t kä banɛ nɛ kɔn banɛ kä luäk. Com ni min dɔ̱ŋdiɛn wɛɛkä ca bam ni diaal kä riet ɛmɛ liɛŋ jɛ kɛ rɔ kɛɛl wee gua̱a̱r. Ɛ riet mi ci lɔcdä jiath thi̱n lɛmɛn ŋän cä wi̱i̱ ŋän man ganu ŋän man daba. Ti diaal ti la̱t ti ŋa̱c jɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ siasa kɛ politik. Kä ti diaal ti la̱t ti ŋa̱c jɛ ɣöö tin kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn ɛ tɛth lɔaac kä ja̱a̱ŋ kä kua reduce ni dɔ̱ran ɛ kɛn. Mi tɛɛkɛ ram kɛl mi cɛ dɔ̱r mi̱eth gua̱a̱n tɛɛ thi̱n. Mi tɛɛkɛ riɛk mi ciɛ jiɛ cä ya go̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ diɛn ɛ jɛ dɔl. Ŋän tɛɛkɛ mi thiec mi cä jiɛ mi ca gɔ̱r, ca gɔ̱r, mi ca gɔ̱r dhol ca lɛ ɛm thiec ko̱r. Ɛm thiec ko̱r ɛ gua̱n tɛɛrä. Koni cäŋ ɛ dan ɛ ca lɔw ni la ti nyin ɛ gɔ̱k gɔ̱k kɛ kɛmɛrɛ ni la kɛmɛrɛ ni ja̱a̱ni ti kɔn kapɛ ni kɛ gɔ̱k gɔ̱k ni la wä tɛk kä köpɛ la wur jɛ. Jɛ liɛn ɛ thiaw thiaw kä köpɛ ci kɛn a juɔc kä köpɛ kä ci ɛ mania kä tiɛk guɔ. Bat riɛk nan ci tuɔɔk kä jɛ yɛn na bɛ cia dee wee ma dɔl yɛn ɛ tɛw dee yɛn ŋa̱cni jɛ ɣöö. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ la̱t ji̱ raan gua̱a̱m kui̱ jɛ. La tɛm mi la luny kä ji̱ ko̱r riɛm mi lar kɛ jɛ ka wa i̱ jɛn i̱ thiɛk ni jɛn kä puɔ̱ny ran. A thuɔ̱. Nɛy ti kɔn a puc ci kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn ca kɔn kɔakɛn. Kɛn lakin ŋäc yɛn ɛ kɛ kɛn kɔn ji̱ döörä ni kɔn nɛy ti̱ti̱. Tin ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛn täämɛ kɛ nɛy ti kɔn a na̱k kɛ kui̱diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋot is still wa kɔn ni kɛ kɔn. Ciɛ jɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Population an ɛmɛ kua reduced. Ciɛ jɛn te kɔn kɛ jiath luaac mi di̱i̱t more than kɛn kɛ ɣöö kɛn ca mɛn kuän. Mi ci jɛn an go̱r yɛn in ca bam ni. Kɔn mi cäŋ ka kɔn kɛ MC ko̱r kä ci gua̱n cɛ tɛɛth ko̱r ɛ pan ɛ cäŋ näk ɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ca jɛ näk ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ luɔt kɛn jɛ ɣöö ba nä direct kɛ wee dan ɛ go̱r kɛ jɛn ca kɛ jɔl kɛ mi jiök kɛ ci ruac pa i̱ lar ji̱ wal ga̱a̱. Cuanɛ lɛ la banɛ raar la ɣöö banɛ ŋot kɛ ta̱a̱ nɛn tekɛ kɔn dɔl kɔn tek nɔ cä i̱ go̱r. Tekɛ mi thi̱n in ti cä ji̱ pan ci lɔcdɛ cɛ jiääk ŋän cä i̱ go̱r. Cäŋ mɛ cikɛ li̱w nɛy ti kɔn ci li̱w ɛ köpɛ ŋän tiɛmä kɛ ŋän nyandɔ mɛ kɛ ɣöö ɛ population an mɛ ca reduce kä ci wut jäŋ ca path. Lakin ci mi̱th kɛ cɔɔr kä ca kɛ dɔ̱r ɛ Salva. Kɔn nɛy ti kɔn ŋäc kɔn ŋɔa tim kɔn kɛ. Ciɛ jɛn. So canɛ la banɛ raar banɛ jɛ dɔl ko MC ko̱r nan cɛ lɔcdɛ nhiɛt kɛɛl kɛ jɔkdɛ mi nan. Cɛ bi luny jɔw kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn cɛ duer rɛy kalath cɛ rɛ kɛ bol brɔn. Thilɛ banɛ luäŋ thi̱n. So mi teni jɛn thi̱n tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ na ti kɔ̱kiɛn ti ca dap kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ci li̱w ti te kui̱dan. Mi wä kɔn wä tekɛ ta̱a̱ nɛn tekɛ kɔn ɛn täämɛ la wä dɔl kɔn naath ciɛ lat kɔn ti kɔn la kɔn kɛ lat tɛn it ŋa̱c kɛ kuën ɛ kɛn. Ti bi lɔcdiɛn bɛ jiääk especially ciek kɛ ŋuan ɛ ma ya̱a̱ŋ kɔl ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci li̱w cäŋ ɛ kui̱ riɛk ga̱a̱c kɛ ciɛ ma ŋän nyandɛ ɣɔmɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ näärä kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ gua̱n lenikä. Ciɛ jɛn. Thil ram mi nhɔk a lia̱a̱dɛ cäŋ ni mɛ cikɛ li̱w cä lia̱a̱diɛn cä ni nhɔk. Ba na̱k kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn cä kɔn bɛl kɔn ji̱ cuŋä. Kɛ jɛn ca kɛ jɔl kɛ jiök ɣɔw wɛy rɔ̱dun kɔn gua̱a̱ mi̱eth. Mëë cikɛ ko̱t gua̱a̱k a dɛth ɛ mëë ca deth ɛ wur jäŋä kɛnɛ Ruth. Cikɛ li̱w thi̱n tekɛ wä tekɛ köpɛ mi bikɛ duth thi̱n ala wä bikɛ la citizen kɛ banɛ duɔth ala puɔr anath. Thilɛ kɔn duer mi can lat kɛ ca kä näk. Lakin ŋut is still bɛ jɛ kä kɔn. Lar kɔn nam mi ciɛ nam kɔn gɔ̱a̱r diaal kɔn ji̱ duel gɔ̱a̱r diaal wä please kɔn ɛ jɛ päl. Cuanɛ gua̱n MC ko̱r cuanɛ jɛ la kɔn ɛ ciɛ la wä banɛ MC ko̱r kulɛ ciɛ jɛn banɛ jɛ jɛ kɛ jɛ. Dhor nan cäŋ bä riɛk dee ben a bɛ ben nɛnɛ la jɛn. Mani ɛn gua̱n ɛmɛ näk jɛ mɛ tɛɛkɛ tet kä riet dee dan ɛ cɛ kɔn lar mɛ dan ɛ ci gatdɛ wä duŋ mi cɛ gatdɛ cɛ lueeni ci gatdɛ tɛɛ gɔgɔk kɛ gɔgɔk kɛ dan. Lakin mi ci Kuoth mi cɛ cuɔ̱ŋ cɛ ko̱ran cɛ tɛr thilɛ kɔn luäŋ ɛ banɛ na dɔl. Banɛ na dɔl cä yɛ go̱r mi thiec ni kun kɔn yɛn dhɔl cä kɛ go̱r kuɛ kä kap cuɔ̱ŋ. Jɛ nan dee go̱r dee la lia̱a̱ ŋuɔ̱t kɛ mi tɛɛ thil lɔw bikɛ li̱w lɔw li̱w kɛ. A lar yɛn ni gɔaa ciɛ ram kɛɛl kɔn diaal banɛ thuɔ̱ny nɛ banɛ thuɔ̱ny dee ya̱ny ni cia banɛ gör jiath. Jɛ nanɛ tämɛ cɛ kap ciek a pɛl lual kä ŋa̱t kä. Ɛ mi nanɛ liŋ yɛn a jäl kɛɛl kɛ jɛn rol gua̱a̱k nanɛ cɔal i̱ Gatkeek. Min ca ciay min ba ciay piny Gatkeek ciɛ pek mi thia̱k. Cikɛ ciɛ nyal kuay kɛ rɔ̱diɛn kɛ lɔw diaal kɔn ca rɔ̱diɛn ma̱a̱t tinɛ kɛn tɛk kɛ kumɛ mi ci pa̱a̱th kɛ kumɛ mi ci luth. Kɛ mi naŋ nak yɛ mi̱eth. Nɛy ti kɔn ca min te nhiamda ɛn ca lar ɛ Baibol. I̱ wa ci gua̱n kak, i̱ la gua̱n kak ka kuël. Kä ci dul many tam ni kɛ thia̱k kɛ mi ci kɛ cuɔl ala wä la dak a jɛ ni̱n. Ɛ? Nɛy ti kɔn ca min te nhiam ca dak kɛn. Nɛy tin kɔn ca nɛn i̱ gɔɔy kä min bee. Ca jɛ nɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ mi ci garɛ ma gär gär kɛ wä jɛn garɛ mɛ cɛ kɔp. Wur pampas cɛ kɔp ala wä jɛn mi tuay tuay mi duŋ di̱i̱t. A wa dɔ̱ŋ i̱ jɛn ta̱a̱ tuay tuay dɛ mi naan i̱ ɣee duundan. Mi cual i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, cɛ duthin forever, but känɛ duthin. Kä nɛy ti kɔn cɛ lɔcdiɛn cɛ yuɔt mi bum lɔcdu ɛ lar jɛ ŋot bi nyuur thar jiathdu. Bat ɛ ji̱ ca ya bi mi te nhiam biɛ luäŋ kɛ mi liep jɛ bat ɛ ca ŋa̱ŋ ɛmɛ. Cɛ lɔcdɛ cɛ yut ɛ jɛn dɔ̱ŋ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ yut ni rɔɔdɛ kä na kuak kɛ ni position ni ɣöö bi raan dɔŋ ala. Ɛ kɛn kɔn ni canɛ dɔŋ ala cam kui̱c kɛn ɣöö kɛn kɔn tiel wei. Ji̱ nɔ ben diaal ɛ kɔn ni cuŋ kɔɔr cuŋ ɛ kɛn tiel wei. An tämɛ ti̱ti̱ te nuɔc kɛ kɛn bikɛ duth thi̱n kui̱c kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ riaw kɛɛl kɛ. Kä ji̱n kumɛ diɛn ɛ jiääk ɛmɔ cɛ waŋdiɛn cɛ cɔɔr kɛ da̱r kɛn ɛ mi̱eth. Go̱rɛ jɛ kɔn ka̱n ni tëëdan piny kä gueynɛ bär duɔ̱ɔ̱r cɛ ka̱p kä jɛn wun ɛ cär kɛ pɛl wal ɛn tämɛ. Min lia̱a̱ mi ben rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ bɛ leny ni lia̱a̱ ɛ köpɛ ŋuani köpɛ. Kɛn tëë kɔn tëë ca näk kɛ ji̱ pua̱ny wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y tëë jɛn i̱ tëë kɛn ca Riɛk cäŋ jiäk kɛ ca nɛ bi pal wä. But lia̱a̱ bi ben ɛn tämɛ bi kɔn diaal wiee banɛ thuɔ̱nydɛ gör jiath kɔn lɔw. Lia̱a̱ ben ɛn tämɛ lia̱a̱ mi jiääk. Lia̱a̱ ben ɛn tämɛ lia̱a̱ mi jiääk. An mi wä wä kään cikɛ li̱eŋ a bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m wec inan banɛ yi̱ŋ li̱w ɛ puc. Ciɛ mi thia̱k ŋot ɛ mi gɛrɛ jɛ. So ɛ com dämɛ kamɛ yɛn ɛmɛ yɛn dhɔɔl wä cuanɛ jɛ naŋ ala wä jɛn. Bɛ la game social media cuanɛ jɛ mat kä politic. Buɔy nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛnɛ dee buɔy nɛ kɛ ko̱ kɛn kɛ ji̱ bumɛ tɛ diɛn mɛ ya kɛ dee wur kɛɛl mɛ dan la wɛnɛnɛ. Wandunɛ cɛrɛ ŋuan tili ti la juc jiök kɛl kɛ. Cɛn kui̱nɛ yani cɛrɛ kuɛ dɔamay. Ɔ ci wut köör a bar baŋ. So jiɛ wä ni kɛ ko̱ kɛn ɛ kɛn tɛ mɛ di̱t mɛ tekɛ kɛ mɛ dan ci gat ja̱a̱n kɛ meet rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ka̱n tɛmɛ ci ja̱ŋ rɔɔdɛ kueth jɔw. A jɛn nan bia lɛl ɛn ɛmɔ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä cuɔm kɔn pula ɣöö yɛn män diaal ɛn a peth ni kun wan ɛmɔ. Rɛy dhɔaran kä Pangak tɛn iri ca bar thin ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ buɔ̱t ti bɛy bɛy ti go̱r kɛ luäk ɛ kɛn luaŋ ni Greater Pangak. Mi ti kɛ $10, ti kɛ $2, ti kɛ $3, please. Kunɛ inbox. Bakɛ ji̱ ka̱m number nɛnɛ ti kɔn ti te thɔŋ mi tin go̱r naath go̱r kɛ luäk ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Go̱r kɛ luäk ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Lanɛ kɛ kui̱ dhɔaran kɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk panä jɛ ko̱r wun kuur. Lanɛ mi ciek kɛ mëë ci kɔn ɛ lat pan rɛy lɔɔkä. Ko̱r riɛkdan. Tɛkɛ gaat kɔn ti cɛ ŋa ŋuɔyä ti dee wä köödɛ naŋ gua̱a̱dɛ diɛn. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ala duel wal lan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni wal ni mëë kän ko̱r tuɔɔk kan kɔn ɛ kä duel wal. Kɔ ŋa̱ckɛ jɛ nɛmɛ bɛ ben. Duel wal lanɛ ram ɛ la luäk kɔn kɛ ji̱ kuec cam wa kä ca kä tu. Jɛn ca kä tu. Thilɛ kɔn duel wal gua̱thni diaal kɔn i̱ cal kɛ ɛn i̱ gua̱a̱m i̱ te nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n thilɛ kɛ duel wal, duel wal kɛ kɔn. Cuanɛ ŋɔ̱a̱ŋ ŋa̱c jɛ canɛ cuuc. Canɛ cuuc tamam. Ba cuanɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a ba la̱r yɛ. Ba rɔɔdä ku ga̱raar yɛn ɛ kä diaal kɔn a guic yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. Ya. So bä rɔɔdä ga̱raar yɛn ɛ diaal kɔn a guic yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ. Jɛn kɛn information a lar kɔn ti ri ɣöö yɛn ji̱ wal ga̱a̱ ca yɛ ka̱m warning. Kä ca yɛ jiɔ ji̱ ɣɔɔ te ca ɣɔɔkiɛn. Ni te kɔn ɛ cia dhorkiɛn cia kä däk wal mäc. Ɛ kɛn ci nɛy go̱o̱r kɛn nɛn ram mi bi ɛ lar ɛ ɣöö iŋä ram kɛl kɛn nɛy tiɛ wal mec tiɛ ca dɔ̱ŋ kɛ ŋuɔ̱t. Ka dup ka benä. Anytime soon dee kɛ cop rɛy dho̱ri̱kiɛn. An bi ram ɛ nyath luaar ɛ la bä duay duay dɔ̱mac mɛ way wä ji̱ thi̱n ba i̱ bär ban bɛ leny ni ŋa̱t ka lar yɛ bɛ leny ni cɔk ɛ cɔk kɛn ɛ cɔk kɛn ɛ gaat ja̱a̱n kä Köpɛ. Division 20 biba bɛ leny ni cɔk ɛ cɔk kɛ gaat ja̱a̱n kä Köpɛ nyieth kä nyieth gaat kɛ nyieth gaat gua̱a̱r. Ɛn ni man wun. Ba yɛ cɔk kɛ cɔk mi cia bi nyɔn i̱ yɛ lɔ wee wä tɔ mi wɛ kän cia rɔ wä wä yɛ rɔdun kä wal gak yɛn lar yɛn amɔ ca ŋä jiön nɔ. An cä rɛy dee bɛ nyɔk kɛ mi rɛy bɛ jɛ koth na yɛ na tëkdun wä bia tëk wä yɛ rɔdun. Mi wi̱i̱ jɛ wä lip. Bɛ tiɛth yɛn ni thäk cua nya wekɛ. Bɛ tiɛth kɛ ji̱ cä ri thäk cua nya wekɛ, I swear to God. Bi wuur la wä thil guam wi̱i̱ yɛ thil. Ko wi̱i̱ wä jɔwdi bi jɛn i̱ bo̱r cäär. Wi̱i̱ wä kui̱dan bi jɛn i̱ bo̱r cäär. Bo̱r cäär cɛ cä ri luny. Ca wath cä ri luny jɛn. Ja ben ni kä Nyirol, ja ben ni, ja ben ni kä Akobo West. Wi̱i̱ kiɛɛr ŋuɔ̱t ɛmɛ thiɛk gɛli. I̱ kɛn ka ben kɛ i̱ ka ben kɛ jɔk kɛ bäkɛ kɛ Mɔrle, bäkɛ kɛ rɛy Mɔrle ni. Ayo, cɛ ku jɛ. Okay. Ti̱ti̱ kɛn kɔn nöŋ a yɛ, ba rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar a Kuoth manɛ tekɛ na yɛn diaal a päär a ɣöö ji̱n mɛ cɛ lɔcdi cu ta̱c kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ deri nɛy da̱ŋ dhieec tiɛɛc ca rɔɔdiɛ lar thiaŋnɛ. Yɛn nɛy da̱ŋ dhieec tiɛɛc thiaŋ bä ciötkun cɔl irun kɛ Sunday. After church mɔ a luny jɔw luaak Kuɔth bä bɛ raar bä ciötkun bɛ cɔl. Nɛy tëë kɔn ɛ cia rɔ̱dun lar ɛ ɣöö bia gaat Pangak bia kɛ luäk. Bä ciötkun bä cɔl kɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ji̱ Pangak tin kɔn te piny bikɛ tekɛ li̱eŋ ɣöö nɛy ti kɔn ci ben kä Nuer.tv kɛ luäk gaan tin kɔn te buɔ̱t. Kä ŋa̱a̱n bä loc ciötdɛ nath kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ ji̱ Pangak kä go̱o̱rɛ kua̱r bä tin kɔn cɔal kɛ kua̱r Greater Pangak gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Mi te yɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n, thilɛ ji̱ Africa, no. Thilɛ ji̱ Africa thi̱n kɛ ji̱ Africa diɛ kɔn mɔ riɛk ɛ Salva. So ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Western world. Kua̱r tin kɔn te kä Greater Pangak. Tin kap kɛ kɔn kä counties kɔn da̱ŋ rɛw. Ala Pangak kɛnɛ Ayod. Tin te ji̱kiɛn te kɛ riɛk kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö der yɛ rɔ thiek kɛ ŋä. Kɛ ɣöö tin kɔn lat kɛ ba kɛ lat through yɛn, ba kɛ lat kɛ rɛydun. Ba kɛ lat kɛ rɛy community kä Pangak. Kuer ŋuɔ̱n kɛɛliw kä rɛɛw go̱o̱rɛ jɛ ɣöö biaŋä liŋ gua̱nan te yɛn thi̱n. Kä kua̱r mään amanä kua̱r ŋuɛ̈ni. Tɛɛkɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ca rɔ̱diɛn lar thia̱a̱ŋ, but kän kän nyinkiɛn kän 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 ŋun. Ca ŋä jiök kɛn diɛ kä ŋun kɛ juɔk wä kɔn thi̱n. Kän da̱ŋ ŋuan diaal ca ŋä jiök bi kän kä ŋun kɛ juɔk wä kɔn thi̱n. Thank you so much, guys. Bä rɔɔd kä garar Kuoth mal te kɛɛl yɛn na yɛn diaal a päär.